Oro nailaigwna tini ekdom chini khoroksa SDO phainai engineer ni. Iyo kwlwgwi oro Bormura. Kisa thanglai tongo, naigwna bahai. Nai tongdi norok choyawi, borok da man maya, kwthwi da wngkha, kwthang da wngkha, hwn sai maya ko. O bus da salbo. Office ni phirokma jorao kaisa khobor khwnawi chwng tabuk nokhorlaijak. Naigwna bahai wng. Borok khoroksa twiyo kwlwgwi thwikha pho. Picnic chalaina haimani. Nai tongdi norok. Ma, lengkha. Twi to tola twi choli bwla. Borok kwbangma sokpaijak, phiya tak bo kwthwi maya kho. Borok bo tongma laiya kho. Malai khe hinwi khwna horo. Borok banchi tong. Borok bahai nang belai. Bwsa kotorma kotor sa bo choliya tongkha na. Hey, ko. Oh. Nin bo nokni borok saijak maya jan. Oh, mankha na borok. Tola thang. Are tum ding to tom thang ne. Ano na. Kihi o. Mankha na, guys. Mankha na. Ha? Kita paise? O ma. Are bap re. Borok muslai rok tongma bisi rok twi kotor rok. Ha? Tongna. Ang bai da thar langjak sap twi. Omo leng laikha. Malai liya, chini bike bengsa. Sabsa kwpajak rok.